Działa? Dobra, jest teraz.
21, 252. No, witam Cię, Basiu. Zgłoszona jest ta zwrotnica przy zenicie. Tak, tego to mi żadnego przekazywała do teatru. Proszę indywidualnie. Dobra, ja jadę do Brenowa, zjeżdżam do Zaśnic, jak nie będzie.
511 do 602. No to samo cały czas, bo ja mam przerwę stabilicznie z koniec zjemki. Ale to wyzwawa i tym samym zajęcie. Zgadzam, jeszcze znać, że chwila. Poczekam na wiadomość.
5521 do 603. Na odbierze. No witaj Basiu, zaraz będę u Ciebie, 20 połówek bym prosiła. Dobrze. Dziękuję bardzo. Jest opóźniona, jedzie, prosi, żeby z 43 poczekało w rynku na nią. 43, zaczekaj, przepuść 20, 43 w rynku, zaczekaj, przepuść 20. Dojeżdżasz do rynku, 20 dojeżdża do rynku.
Kasia, już jest w rynku. Jest w rynku, ta 43 już będziesz widzieć. Dobrze. Pięćdziesiąt pięć 11 do 13:03. Pięć 11 do 13:03. Proszę mówić, proszę mówić. Nasz dyspozytor taki zajęty Pasiu, pogotowie torowe, zwrotnica zjazd z odcinka jednotorowego, na Gnieźnicką jadąc od Słonecznej, prawa iglica raz, że nie dolega, dwa, że już się jeździ po tej iglicy i obrzeżami się spada na dół i ja tu nie będę ryzykował, że następnym razem wykoleję. Jeżeli nie przyjdzie pogotowie torowe, ja naprawdę nie będę przyjmował tej zwrotnicy, tylko zrobię zatrzymanie po prostu, bo to powtarza już od 2 dni. Także Gnieźnicka, zwrotnica, zjazd odcinka jednotorowego, ta iglica już tak wyjechana, aby mało tego nie dolega. Pięćdziesiąt pięć 11 zostało przyjętych. Tak, i do czasu przyjazdu pogotowia torowego, linia 13-16, proszę tam zachować ostrożność.
Przyjął.